สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ha k'awehꞈ, shaˍ ca kaˇ bon ke kaˍ ve le. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te a le shaˍ ca kaˇ bon a. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ naˆ le haꞈ yuˬ laˇ ve. Maˇ heˆ, gaˬ la peuˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a ga te laˇ le. Gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma te กดไลค์ กดแชร์ g'a te tuˬ loˍ le k'o k'o hk'e, awˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ piˇ le. Teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e naˉ, teˇ hpaˍ k'o maˇ g'aꞈ ca puiˉ maˇ hpfuhˆ mawˬ puiˉ ve pa taw yoˬ le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve a k'oˆ le shaˍ ca kaˇ bon a le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ luˇ piˇ le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ laˇ tuˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ laˇ. Teˇ hpaˍ law k'o g'aꞈ ca kaꞈ ca maˇ mawˬ ve cawˬ ve le shaˍ ca kaˇ bon a. G'aꞈ ca maˇ mawˬ ve maˇ g'aꞈ ca puiˉ ve, g'aꞈ ca maˇ mawˬ ve maˇ g'aꞈ ca puiˉ ve le chaw mawˇ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw leh maˇ g'aꞈ ca puiˉ leh awˬ hk'e hpfuhˆ maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le maˇ te puiˉ ve chaw awˬ pon kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo ga piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ hui htaꞈ g'a กดไลค์ กดแชร์ te laˇ le k'o k'o hk'e, ngaˬ hui nawˬ hui leh awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ hk'e กดติดตาม g'a te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ve awˬ โฆษณา teˇ hpaˍ tawˆ la law k'o oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ gaˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chi ngaˬ nyiˇ g'aˇ te chehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'aˇ nawˬ ngaˬ nyiˇ g'aˇ dawˇ tawˆ leh awˬ hk'e te taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ sponsor piˇ laˇ leh te chehˇ maˇ heˆ mehˍ le. Chi pa taw leh hk'e nawˬ hui jehˬ lawˬ gaˇ ve chi hk'e กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ le. Hk'e k'o โฆษณา tawˆ la ve law k'o kaꞈ teˇ hk'e g'a nyi laˇ mehˍ le. โฆษณา ehˉ tawˆ la kaꞈ taˇ nyiˇ baˬ laˇ sheˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e โฆษณา tawˆ la ve pa taw leh hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ cawˬ la ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ โทรศัพท์ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ nyiˇ g'aˇ g'a te ve mehˍ. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ tiˉ g'a taˍ yeˉ leh g'a te ve naˉ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e nawˬ hui กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ awˬ paˇ hkui chehˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ ga laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve chi teˇ hkui kaꞈ 10 chehˇ hk'e gaˬ awˬ lawn le. 10 chehˇ taˆ la awˬ lawn le Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 10 g'aˇ hk'e chehˇ laˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga keu a laˇ sheˍ le. G'a ga nyiˇ keu a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e g'a ga กดไลค์ กดแชร์ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ liꞈ bvuhꞈ puiˉ ve hk'e law k'o hk'e liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ mehˍ le. Liꞈ kaꞈ bvuhꞈ keu a laˇ mehˍ le. Hk'e meuꞈ keu shiˍ ehˉ piˇ gaˇ law k'o hk'e meuꞈ keu shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve 75 maˬ ceh tiˉ law k'o hk'e a hk'e le peꞈ laˇ ve le. Hpu peuˬ tuˬ maˇ loˍ law le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui 100 shiˍ 200 shiˍ g'a ga taˇ laˇ gaˇ k'o kaꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ le nawˬ hui Super Chat le oˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le Super Chat. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui sticker emoji teˇ te a laˇ ve le oˇ ve piˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le taˇ leuˉ piˇ mehˍ le chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Awˬ bon jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ ve taˇ leuˉ mehˍ le. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ shaˍ ca hk'a bon hk'e k'oˆ le naˍ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ tehꞈ tehꞈ ve laˇ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ jaˇ neˬ bvuhˬ jaˇ mawˬ le hk'aˬ hk'e le naˍ. Teꞈ htawˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ ve nawˬ maˇ chehˇ tawˆ hk'aˬ te nawˬ maˇ tawˆ la-oˬ. Shaˍ ca hk'a bon maˇ chehˇ laˇ ve le. Aoˬ hk'aˬ hk'e te ngaˬ nawˬ maˇ chehˇ laˇ g'a ngaˬ kaꞈ ngaˬ te chehˇ ve htehꞈ kaꞈ maˇ tawˆ law k'oˆ ma. G'a chehˇ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a chehˇ ve. Eˬ le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ aˉ poꞈ vuiˬ ve chi kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ. G'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Awˬ hkawˇ hoˆ, awˬ hkawˇ hoˆ, awˬ hkawˇ hoˆ. Maˇ kaˇ naˍ dawˇ leh, hpaw nyi ve le. Awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ taˇ leuˉ piˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le le. Maˇ hpehꞈ, แบตหมด Teˇ maˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ awˬ lawn, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. K'ehˉ lehˬ kaꞈ maˇ te mawˬ leh maˇ ha lehˬ chehˇ maˇ heˆ, ha lehˬ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˬ g'aˇ kaꞈ g'a daꞈ awˬ le, laiˉ nyi laiˉ kaꞈ laiˉ te kaꞈ gaˬ oˬ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ caw k'awꞈ la leh chi teˇ pa lehˬ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ jehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. พื้นที่ maˇ tawˆ e ve pa taw leh hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ jehˬ awˬ yanˇ g'a ve hk'aˇ suh teˇ haˉ le le teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve le. Awˬ hkawˇ hu a, Naˉ hpanˉ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kaꞈ te ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Suˇ suˇ mehˍ ce leh a loˬ, hk'a dehꞈ law mehˍ le. Suˇ suˇ te ve law. Naˉ hpanˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shiˉ viˆ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ uiˍ baˇ jaˇ mehˍ le. Naˇ shiˍ ma kaꞈ le te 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 le, te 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 k'oˆ laˇ chi awˬ g'aˇ lonˉ mehˍ le, awˬ g'aˇ lonˉ yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ maˇ puiˉ law k'o hk'e te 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 keu a laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ te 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 keu a laˇ mehˍ le. Maˇ kaˇ law k'o nyi nyi keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Oˇ ve awˬ te te chi awˬ kaˇ ve awˬ heˆ awˬ ta teh a ve naˉ le. Nyi nyi law k'o maˇ kaˇ ve awˬ heˆ awˬ ta teh a ve teˇ pawˆ hk'e k'awꞈ shawˍ a ve teˇ yanˇ le. Kaˇ daꞈ mehˍ ce le. Caˍ baˆ k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ mehˍ, te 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 keu law le. Awˬ bon jaˇ le. ได้ยิน ce ได้ยิน le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Liꞈ bvuhꞈ k'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, nawˬ hui leh meuꞈ keu shiˍ maˇ piˇ laˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o meuꞈ keu shiˍ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh aˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ jaˇ. Hk'e k'o awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to lehˬ naˍ hkaˇ bon yoˬ. Ngaˬ awˬ to caˬ hkaˇ bon yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ caˬ hkaˇ bon naˍ hkaˇ bon kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o saꞈ caˬ hkaˇ bon a chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ tawˆ e chehˇ le naˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ tcuhˇ tcuhˇ e le nyiˇ hpawˇ tawˆ e chehˇ mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ chi awˬ hk'e teˇ haˉ le k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le teˇ hpawˇ lo k'o awˬ hk'e Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lo k'o awˬ hk'e YouTube hpawˇ lo le. YouTube hpawˇ chi awˬ Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ k'oˆ chehˇ law, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ chehˇ gaˇ leh a. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ a tiˉ yoˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ chehˇ k'o hk'aˬ kaꞈ chehˇ a. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'ai ve a. Miˬguiˬ hawˉ chehˇ law k'o maˇ hpehꞈ a le ve a. Maˇ heˆ mehˍ, chi teˇ hkui shu miˬguiˬ hk'oˆ maˇ chehˇ a kaꞈ cawˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Miˬguiˬ hawˉ teˇ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ a k'o chehˇ. Miˬguiˬ hawˉ toˇ maˇ chehˇ gaˇ e le. Miˬguiˬ hawˉ chehˇ k'o hk'e nawˬ hui maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ law le. Hk'e k'o le yaꞈ nyi a suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e suhˉ peuˬ teˇ nyi le, suhˉ peuˬ teˇ nyi. A nyi suhˉ nyi le yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'e k'o hk'e ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve pa taw ha lehˬ jaˇ le ngaˬ kaꞈ hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, meuꞈ jehˇ kaˇ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ mehˍ le. Ha lehˬ chehˇ a dawˇ nawˇ chehˇ a tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaꞈ nyi a chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ daꞈ ve law k'o, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Yoˬ mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ htaˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ te g'a hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ kawˍ maˇ daꞈ k'o maˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ha pa liꞈ htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o saꞈ caˬ hkaˇ bon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa gaˬ awˬ lawn mehˍ. Teˇ hkui tiˉ chehˇ heꞈ dawˇ kaꞈ shehˆ ha pa peuˬ aˉ leh, awˬ ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la awˬ lawn hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ ha pa suhˉ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve. Htawˇ laˬ nyi k'oˆ ve chi a ma nyi k'oˆ ve le naˍ, pa teh le, pa teh awˬ nyi htaꞈ pa teh kaꞈ k'oˆ mawˬ le, pa taiˇ kaꞈ k'oˆ mawˬ, kaꞈ taiˍ k'oˆ le, htaiˇ hkawˇ kaꞈ taiˍ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ kaꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ le, htawˇ laˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o htawˇ laˬ hk'awꞈ k'oˆ ve le. Awˬ nyi kaꞈ cawˇ, awˬ hk'awꞈ kaꞈ cawˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi chaw daꞈ ve awˬ nyi yoˬ le. Awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te ve, ha pa suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peuˇ teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ kaꞈ oˇ hk'e g'a piˇ le. Oˇ, daꞈ jaˇ ve bon uiˍ hkawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, maˇ daꞈ ve dawˇ k'o maˇ daꞈ ve g'a la mehˍ. Chi htaꞈ pa taw daꞈ daꞈ ve teˇ dawˆ mehˍ. Ngaˬ awˬ to hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ la k'o hk'e dawˆ k'oˆ chehˇ mehˍ le chi. Hk'e k'o maˇ daꞈ ve dawˇ k'o maˇ daꞈ ve g'a ve yoˬ. Shu aꞈ k'o teˇ ceuˬ dawˇ leh ngaˬ awˬ to aꞈ k'o teˇ ceuˬ dawˇ la k'o hk'e maˇ hpehꞈ la k'o naˉ teˇ hkui shu aꞈ dawˇ peuˬ a te ve nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ loꞈ e la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ daꞈ daꞈ te dawˇ le. Daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh hk'e daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e kanˉ te k'ai la k'o hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a hk'awꞈ ve naˉ. Laꞈ naw chi awˬ le shu aꞈ teˇ naw juˇ k'o neˇ hui paˇ awˬ shehˆ naw awˇ naw k'awꞈ la ve ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Chi htaꞈ pa taw le, shu aꞈ piˍ pa tuˬ taˇ te ceˇ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ piˍ pa laˇ k'o le, shu aꞈ piˍ pa k'oˆ leh ca k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ naˉ. Hk'e k'o nawˬ awˬ to nawˬ kaꞈ nawˬ jawˬ leh mehˆ g'uˇ mehˆ hpfuhˇ awˬ kiˇ awˬ ngaˇ shawˍ ve hk'a shuˍ naˉ, nawˬ jawˬ leh hk'aˬ maˇ daꞈ hk'aˬ gu pa laˇ k'o le hk'e k'o daꞈ k'ai peuˬ ve. Shu aꞈ ca k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi a shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ piˍ paˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi awˬ hk'e k'oˆ a laˇ k'o hk'e shu aꞈ tiˉ tehˆ maˍ ve k'oˆ ma. Chi ve k'o oˇ ve k'o k'oˆ leh le, maˇ daꞈ k'oˆ ve naˉ shu aꞈ k'o. Hk'e k'o a shu yawˇ awˬ to law k'o awˬ hk'e daꞈ ve teˇ te nyi mawˬ ve le. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw oˇ hk'e ca cawˬ puiˉ ve yoˬ naˉ. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ heuˆ gaˇ ve law k'o le, daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui htaꞈ te luˬ te seˆ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ yoˬ saˍ ca hkaˇ bon. Peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ daꞈ ve, a naˍ teˇ hpaˍ le, haw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ le, oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Peuˬ taˉ law k'o kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, le aˬ ma aˬ ma g'a ve, chi teˇ ha pa awˬ lawˉ peu teˇ pfuhˆ g'a ve, le laiˉ g'a k'oˆ leh พร้อมเพย์ maˇ cawˬ kaꞈ ยืนยันตัวตน hpaˍ k'o g'a awˬ lawn ceˇ. Laiˉ g'a k'oˆ laˇ mawˬ le hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Aˬ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh le ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve kaꞈ feu laˇ hpehꞈ-aw le saˍ ca hkaˇ bon. Feu laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ha lehˬ tuˬ ve kaꞈ awˬ lawn kaꞈ cawˬ awˬ lawn le. Naˍ maˇ hpfuhˇ taˆ-e ve naˍ yaꞈ-e ve naˍ kaꞈ cawˬ mawˬ le. Hk'e k'o teˇ geh na k'ai leh awˬ leh meuˇ hpawˇ lo k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ le, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh puiˉ hk'awꞈ haˉ ve k'oˆ ma. Mawˇ yaˇ chaw yaˇ ca ga piˇ-a leh k'awꞈ la leh heh puiˉ hk'awꞈ k'awꞈ haˉ ve teˇ haˉ mehˍ htawnˍ jeh kaꞈ maˇ zuhꞈ. Hk'e te leh awˬ mawˇ k'awꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ te laˬ ve, tawˇ shaˍ gaˇ ve ceˇ, awˬ viˉ nyi tawˇ shaˍ piˇ gaˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o hk'e heh puiˉ hk'awꞈ chehˇ ve k'oˆ piˇ leh hk'e maˇ shaˍ hpehꞈ le. Hk'e k'o aˬ teˇ hkui awˬ leh meuˇ hpawˇ awˬ yaˇ peuˬ hpawˇ law k'o hk'e ngaˬ hui awˇ ngaˇ miˬniꞈ hk'e leuˉ-a htaˇ le nawˬ hui htaꞈ โทรศัพท์ te loꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ le. โทรศัพท์ oˉ k'oˍ mehˆ le cawˇ le chi ve ngaˬ hui bawꞈ nehˇ ve 0892656972 le chi ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi g'aꞈ ca gaˇ ve le ponˬ laˬ htaˇ te laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'e k'o hk'e maˇ heˆ leh hk'e tawˇ shaˍ gaˇ ve naˉ teˇ ceuˬ ceuˬ, aˬ teˇ hkui awˬ leh meuˇ hpawˇ te loꞈ la mehˍ le. Awˬ bon jaˇ, teˇ law peuˬ teˇ law caˉ leh na k'ai sheˍ le. Hk'e k'o lawˉ peuˬ teˇ law yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ lawˉ peuˬ chaw mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi nyi shaˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ nyi aˉ k'o aˬ teˇ hkui mvuhˇ haw shaˉ g'awˬ chehˇ ve, mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh teˇ law peuˬ teˇ law yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ peuˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw paˉ oˇ paˉ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, chi yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le awˬ lawˉ peuˬ ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve lehˬ, saˍ ca hkaˇ bon Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi yaꞈ e cawˇ leh le. Hk'e k'ai law le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le ngaˬ hui chi awˬ lawn chi teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn chi awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ 6 naˍ riˍ taˍ leh awˬ hk'e shawˉ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ le, ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ le. Ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ tehˆ nyi chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ le, yawˇ hui chi hk'e k'oˆ taˍ ve law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi awˬ hk'e haw chiˆ jaˇ tuˬ ve law mehˍ le. Haw chiˆ jaˇ te leh awˬ hk'e teˇ kaˬ kaˬ law k'o mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Haw chiˆ jaˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ k'ai ve naˉ, oˇ ve mvuhˇ cha chiˆ jaˇ te leh le. Hk'e te leh teˇ kaˬ kaˬ law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ kaꞈ ciˉ ciˉ cawˬ k'oˆ a ve law le, mvuhˇ yeˬ le. Chi ma teˇ maˇ cawˬ law le, teˇ ha ve aꞈ 10% hk'e cawˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ 10% hk'e te leh teˇ kaˬ kaˬ law k'o awˬ hk'e mvuhˇ haw meuˆ hehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Mvuhˇ haw meuˆ hehˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e พิษณุโลก พิจิตร leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve mehˍ le, awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ceˇ hehˇ ceˇ mehˍ mehˆ haw shawˉ la hpu la pa chi awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve 10% awˬ hk'aˇ awˬ kaꞈ maˇ loꞈ e law le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ shaꞈ ca hk'a bon haw chiˆ jaˇ tuˬ, haw chiˆ haw moꞈ k'ai jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ laˬ hk'e 42 องศา hk'a gaˬ kaꞈ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ mehˍ le. Hk'e k'o haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve naˉ. Hk'e k'o ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ loꞈ la tuˬ k'oˆ a ve. Hk'e te leh le mvuhˇ haw hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ le, oˇ ve tuˉ k'o maˇ suhˍ sheˍ le, a teˇ hkui k'o maˍ laˇ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw ve k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Eˬ le, Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ le ngaˬ hui haw jaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve naˉ nyi le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve law le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve chaw teˇ ha ve aꞈ 10% hk'e laˬ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ tuˬ ve yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw chaw นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี leh awˬ hk'e ราชบุรี law le. Le chi teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ 100% ve awˬ hk'aw lo 10% hk'e cawˬ law le. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ a ciˉ cawˬ maˇ law. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ lo ภาคอีสาน hpawˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ tuˉ k'o mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ ha ve aꞈ 20% hk'e cawˬ law. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le teˇ ha ve aꞈ 20% mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ mvuhˇ haw cawˬ law le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ taˇ vaˇ haw jaˇ ceˇ shaꞈ ca hk'a bon. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% hk'e cawˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ k'ai tuˬ yoˬ naˉ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ law k'o taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ law k'o 20% cawˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hawˉ teˇ taw จังหวัด a ma naˉ shaꞈ ca hk'a สงขลา le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. สงขลา ปัตตานี ยะลา leh awˬ hk'e นราธิวาส le chi teˇ taw yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve naˉ le, yaꞈ nyi te leh shawˉ hpeuꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ 6 naˍ riˍ te leh shawˉ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ le 6 naˍ riˍ hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve htaꞈ le a ciˉ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chaw le mvuhˇ cha chiˆ leh haw chiˆ haw moꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Haw ve awˬ shaˉ lehˬ le aˬ laˬ hk'e 42 องศา hk'a gaˬ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hpawˇ le le kaꞈ le. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ ti hpawˇ law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ cawˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le teˇ pawˆ hehˆ paˍ miˬ guiˬ hpawˇ ve le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ loꞈ k'awꞈ meuˇ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ shaꞈ ca hk'a bon. Hk'e k'o mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ k'o le teˇ kaꞈ teˇ ti vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o vaˇ suhˍ kaꞈ laˬ tuˬ k'oˆ law le. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ k'ai tuˬ naˉ. Hk'e k'o hk'e mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hawˉ hpawˇ lo le meuˆ yaꞈ e tuˬ ve tehꞈ te oˇ hk'e te leh awˬ hk'e mawˇ le อ่าวไทย le laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ le Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hawˉ teˇ taw naˉ leh awˬ hk'e Htaiˇ miˬ guiˬ อันดามัน teˇ taw le laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน teˇ taw kaꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ mvuhˇ nyi loꞈ e hpawˇ le awˬ hawˉ hpawˇ naˉ oˇ hk'e laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ le nyi nyi chaw cawˬ maˇ law ha pa suhˉ suhˍ nyi te leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˇ laˬ tuˬ le k'oˆ k'o 20% taˍ leh 40% ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw kaꞈ k'awˇ nyi le suhˍ nyi k'awˇ nyi k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi Hkawꞈ nyi suhˉ nyi, suhˉ nyi te suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'e ca caweh ve le. Hk'e k'o hk'e, oˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o ha lehˬ kuiˬ cawˬ law mehˍ le. 20% te leh hk'e 40% hk'a gaˬ laˬ tuˬ ve k'oˆ a law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ maˬ nyi ma luˬ tuˬ cawˬ ve chaw vaˇ suhˍ kaꞈ laˬ tuˬ k'oˆ a law mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh hk'e vaˇ suhˍ kaꞈ laˬ laˇ k'o ngaˬ hui iˉ suhˍ miˬ te a paˍ teˇ hpaˍ law k'o hk'e jawꞈ baˬ e ve naˉ le, dawˇ haˍ ve, oˇ ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve. Hk'e k'o yehˬ te ve kaꞈ paˆ la ve kaꞈ hkiˆ ve naˉ, mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ laˬ k'o lehˬ ha lehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw kaꞈ laˬ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ laˬ tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw kaꞈ le chi hk'e law mehˍ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ ha pa kaꞈ shaˍ ca hk'a bon laiˉ g'aˇ law k'o, maˇ cuˇ suhˍ miˬ te a kaꞈ vaˇ suhˍ uiˍ jaˇ leh ci te leh awˬ kuiˉ bai hpehꞈ peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ kaꞈ nyi ma hk'a caweh loˍ ve naˉ. Hk'e k'o, iˉ suhˍ awˬ suhˍ ehˉ nawꞈ la ve teˇ yanˇ, awˬ viˆ viˆ la ve teˇ yanˇ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui hk'a caweh loˍ ve mehˍ le. A suhˉ htaˇ kaꞈ hk'e k'o, hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ miˬ รัฐบาล kaꞈ ga piˇ a paˆ le, laiˉ จังหวัด laiˉ อำเภอ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o chi teˇ pawˆ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ a ve law le. Chi teˇ suhˉ peuˬ la hpawˇ naˉ le, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'e ca caweh leh suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ dawˇ law ve ceˇ. A ma te leh k'oˆ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le, mvuhˇ haw shaˉ g'awˬ chehˇ ve. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui Ciˇ mehˍ chi awˬ hk'e ponˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ k'o Ciˇ mehˍ maˇ chehˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ law k'o mvuhˇ haw shaˉ maˇ daꞈ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ ve naˍ baꞈ teˇ le. Cheuˬ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ mehˆ le chi maˇ daꞈ ve hpawˇ naˉ mvuhˇ haw shaˉ maˇ daꞈ ve naˍ baꞈ teˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ law le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve hk'e te leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˉ g'awˬ hk'aw teˇ pa haˉ cawˬ ve law le. Naˍ ve chaw a laˬ hk'e nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ ceˇ shaˍ ca hk'a bon. Chi shehˆ ha pa awˬ hk'aw lo ceh teˇ le ngaˬ hui maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ shaˉ g'awˬ keu maˇ ve htaꞈ pa taw, chaw naˍ ve naˉ, maˇ awˬ ve a naˍ cawˬ leh chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ law ceˇ naˍ maˇ jaˇ ve. Hk'e te leh le teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yaꞈ taˆ ve kaꞈ awˇ ngaˇ hiˉ g'aˇ ceˇ. Shaˉ g'awˬ caˇ hpawˇ caˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, chi ve awˬ hk'e maˇ awˬ ve awˬ hk'e chaw mawˇ leh yaˇ nehˬ naˉ le le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ chaw mawˇ leh yaˇ nehˬ maˇ heˆ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e teˇ hpaˍ k'o hk'e awˬ g'aˇ shaˉ maˇ daꞈ ve pa taw leh hk'e naˬ gawˬ ve le. Chehˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o leuˉ leh kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a taˆ e ve yoˬ. Oˉ k'oˍ naˍ, tcuh yehˇ naˍ te ve le teˇ hpaˍ haw naˍ, chiˆ naˍ, kaˆ naˍ, cheꞈ naˍ, shaˉ chi shaˉ g'awˬ haˍ ve mehˆ suhˍ kaꞈ lawˆ naˍ ve law ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o le awˬ suhˉ tawˆ tzuhˆ k'ehꞈ ve ceˇ lawˆ ve. Haw jaˇ ve pa taw leh laiˉ kaꞈ laiˉ te kaꞈ ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui aˬ miˍ toꞈ law le. Ngaˬ hui iˉ suhˍ hkawˇ kaꞈ oˇ teˇ nyi toꞈ chehˇ mawˬ k'oˆ ma. Ceˇ le hk'e te leh awˬ shaˍ ca hk'a bon. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le aˬ miˍ chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le เขตภัยพิบัติ k'oˆ ve naˉ, hk'a peu-eˬ awˇ a hpeuˇ paˍ kaꞈ awˬ ve mehˍ ngaˬ hui Ciˇ mehˍ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le nawˬ a tcuhˉ nyi a nyi le. Ngaˬ hui เขตภัยพิบัติ teˇ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e aˬ miˍ toꞈ maˇ jaˇ ve awˬ te naˉ ne le. Hk'e k'o awˇ a hpeuˇ hk'e cawˬ ve law le. อำเภอแม่แตง อำเภอพร้าว อำเภอเชียงดาว le อำเภอแม่ริม le. Chi ve awˇ a hpeuˇ chi awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e เขตภัยพิบัติ tehꞈ k'oˆ law. ภัยพิบัติ k'oˆ kawˆ tuˬ uiˍ ve naˉ le. Aˬ miˍ toꞈ laˬ ve le. Hk'e te leh hk'e kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ hk'aw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ hk'aw kaꞈ maˇ jaˇ te leh awˬ hk'e chaw yaˇ ceh tiˉ suh mehˆ le, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ maˇ g'a ve le, g'a suh ve naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve chi awˬ shaˍ ca hk'a bon. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ mvuhˇ cha g'a chiˇ k'o chiˇ jaˇ leh haw jaˇ law k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ hui chaw yaˇ le, mvuhˇ cha chiˇ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, โรคลมแดด k'oˆ ve, โรคลมแดด Hk'e k'oˆ kaꞈ nawˬ a lo le, oˇ ve chaw โรค heat stroke k'oˆ ve naˉ. Heat stroke. Hk'e k'oˆ leh, heat stroke laˇ. Maˇ cawˇ le naˍ. Ngaˬ maˇ k'oˆ cawˇ naˍ k'awꞈ dawˇ ve le. Haw k'oˆ ve la, heat k'oˆ ve chi tsuhꞈ ve le, heat stroke k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, oˇ hk'e te hpehꞈ ve maˇ law. Hk'e k'o, awˬ meh bvuhˬ ve naˆ ka mui kaꞈ teˇ g'aˇ suh law le. Awˬ meh bvuhˬ ve paw kaꞈ paw sha jaˇ, paw kaꞈ paw sha jaˇ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve yoˬ le, ponˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo. Haw jaˇ ve htaꞈ pa taw ceˇ, chaw teˇ hpaˍ k'o, haw jaˇ kaꞈ shaˍ ca hk'a bon a, kuiˬ maˇ tawˆ ve k'o haw ve awˬ shaˉ maˇ tawˆ gaˬ ve. Hk'e k'o awˬ to hk'aw haw ve awˬ shaˉ chehˇ maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ heuˆ e ve, shaˍ leuˉ leh kaꞈ nyi ma suhˍ le. Tsuhꞈ jaˇ e k'o naˉ le, maˇ nawˇ maˇ hteh te k'o, chaw yaˇ chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ naˬ ve le. Naˬ ve chi awˬ hk'e ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ kaꞈ oˇ ve suhˆ hpaꞈ suhˆ geu naˆ tsuhˇ teˇ ca heˆ leh, suhˆ hpaꞈ naˆ tsuhˇ naˉ. Yawˇ k'oˆ ve chaw yaˇ chi teˇ pawˆ pawehˇ k'o awˬ hk'e haw naˬ tsuhˇ naˬ ve chi awˬ hk'e nyiˇ ceuˬ cawˬ ceˇ k'o, awˬ baˬ hpawˇ haw naˬ oˇ ve k'o hk'e mawˬ g'a ve naˉ. Awˬ hk'aw hpawˇ haw naˬ g'a, haw naˬ ve kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o hk'e awˬ baˬ paˉ awˬ k'o hk'e gawˬ te leh awˬ hk'aw paˉ haw jaˇ ve oˇ hk'e ve k'o neˇ nyi maˇ mawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ hpaˍ le kanˉ te ve oˇ ve kaꞈ pa haˉ ca cawˬ ve naˉ. Oˇ ve a ca heuˆ ve le hk'e k'o hk'e laiˉ g'aˇ law k'o a shu yawˇ to ga maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ gaˬ law k'o hk'e yawˇ hk'aw yawˇ g'a suh ve naˉ le chi hk'e ve cawˬ. Maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ e leh suh ve le. Hk'e k'o shaˍ teˇ hkaˇ bon chi teˇ ceuˬ kaꞈ yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ toˉ k'o le summer k'awꞈ henˇ chehˇ-oˬ naˉ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ yaˇ iˉ kaˆ k'a suh ve teˇ nyi teˇ kaꞈ 20 kaˆ kaꞈ k'a suh ceˇ shaˍ teˇ hkaˇ bon. Haw jaˇ leh le. Yaˇ iˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ mawˬ k'o ha lehˬ ve yoˬ k'awꞈ miˬ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ k'a suh ve ceˇ le haꞈ k'aˉ jaˇ le. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ k'a suh jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui sa taˇ chi hk'e kaˇ la teˇ htaˇ le ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le a hk'e le taˇ pawehˇ baˬ shaˍ tiꞈ hk'a lehˬ piˇ yaˇ chi awˬ maˇ suhˍ le. Yaꞈ nyi k'o iˉ kaˆ chi awˬ nawˉ e teˇ ceuˬ tiˉ mawˬ ve hk'aˬ naˉ cawˬ ve maˇ suhˍ le. Hk'e k'o kawˆ miˬ maˇ suhˍ ve, kawˆ miˬ maˇ suhˍ pa taw pawˆ keu a law k'o hk'e iˉ kaˆ maˇ laweh puiˉ a pa taw suh ve kaꞈ cawˬ naˉ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ law k'o iˉ kaˆ laweh puiˉ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ laweh puiˉ a kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw kuˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e le iˉ kaˆ naˉ leh kuˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e iˉ kaˆ laweh puiˉ a kaꞈ faˆ taˆ la k'o yawˇ to yawˇ ga maˇ g'a leh iˉ kaˆ k'a suh ve hk'e kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ naˉ chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ hk'aw lo. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ luˬ ve seˆ ve neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Hk'e k'o shaˍ teˇ hkaˇ bon a chi teˇ hkui meh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˆ keu ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la yoˬ law k'oˆ ma. Le gaˬ la tuˬ ve hk'aˬ htaˆ ceˇ naˉ mehˆ keu tuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hpaˇ gaˬ la tuˬ ve ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o hk'e ยุบสภา te a leh hk'e May ha pa 14 nyi htaˇ le. May ha pa 14 nyi htaˇ law k'o hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ รัฐบาล awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ ve mehˆ keu daꞈ tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Le สส g'a leuˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ สส kaꞈ leuˆ leh le นายก kaꞈ g'a leuˆ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi chaw สส ลาสมัคร ve awˬ lawˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. A lo maˇ law Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le laiˉ kaꞈ laiˉ te htawꞈ la leuˆ a mawˬ le. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ k'o สส 10 g'aˇ g'a ve law shaˍ teˇ hkaˇ bon. Hk'e k'o 10 hkeꞈ cawˬ ve law mehˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Chi kaꞈ สส teˇ ca vaꞈ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ piˇ ve chi kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ le baꞈ cawˬ ve caˇ laˇ shawˍ ve ceˇ. Hk'e k'o baꞈ maˇ cawˬ ve a k'o shu maˇ shawˍ law mehˍ. Baꞈ cawˬ ve ceˇ shawˍ ve ceˇ. Oˇ ve a ceˇ shawˍ ve ceˇ g'aw ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ chaw baꞈ cawˬ ve chaw maˇ law le hk'e te leh, hk'aˬ nyiˇ a hpuiˇ cawˬ naˉ ceˇ maˬ. 25 hpuiˇ le. Maˇ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ leh สส kaꞈ 10 g'aˇ g'a law le. Hk'e k'o kuˇ htiˆ hpawˇ law k'o 33 g'aˇ law le. Kuˇ htiˆ maˇ jaˇ ve le. กรุงเทพและปริมณฑล kuˇ htiˆ leh awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Eˬ, oˇ ve k'o 33 g'aˇ g'a ve hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ k'o suhˍ g'aˇ naˍ hiˉ g'aˇ naˍ ceh g'a ve ceˇ. Teˇ ca vaꞈ leh teˇ ca vaꞈ g'a ve maˇ shu daꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi awˬ lawˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, สส ca สมัคร la ve kaꞈ laꞈ htaˇ iˉ kaꞈ shaˉ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ law ceˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ gu hehˇ laˬ ve mawˬ ve leh le. Le hk'e k'o yaꞈ nyi chaw hui jaˇ ceˇ. Hk'e k'o ceˇ maˬ kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ le le kaꞈ สมัคร la ve ceˇ. Le hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o le ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇmiˬ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a k'awꞈ leuˆ tuˬ yoˬ naˉ le. Awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ k'oˆ maˇ g'a le shaˍ ca hkaˇ bon a. Daꞈ ve a g'a naˍ maˇ leh maˇ daꞈ ve a g'a leh naˍ laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve mehˍ le. Daꞈ ve chaw htaꞈ leuˆ ve law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon daꞈ ve naˉ. Mehˆ keu k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ nyi a kaꞈ chi teˇ g'aˇ keu, oˇ teˇ g'aˇ keu tehꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Daꞈ maˇ daꞈ ve, daꞈ maˇ daꞈ shaˍ ve kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Nawˬ hui nyi a nyi leh awˬ hk'e chi teˇ g'aˇ lehˬ chi teˇ moˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh nyi leh le. Oˇ ve htaꞈ g'a keu ve yoˬ le. Dawˇ cawˇ ve hk'a shuˍ naˉ. Hk'e k'o hk'e shu teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e keu chi keu oˇ keu k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ a laˇ k'o, shu aꞈ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh nawˬ chi teˇ g'aˇ keu oˇ teˇ g'aˇ keu k'oˆ leh le chi hk'e te k'oˆ maˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o mehˆ vuiˬ mehˆ hawˇ ve chi kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Le mehˆ vuiˬ paˍ kaꞈ hpiˆ ve mehˍ. Mehˆ hawˇ paˍ kaꞈ hpiˆ ve awˬ leh k'o awˬ lawn k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ vuiˬ mehˆ hawˇ ve maˇ g'a te k'oˆ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve mehˍ. Hk'e kaꞈ vuiˬ caˇ chehˇ mawˬ ve a. Oˇ hk'e k'o maˇ suhˍ naˉ oˇ ve teˇ yaꞈ law k'o le, ca hk'awˇ te a ve teˇ moˍ naˉ oˇ ve awˬ hk'awˇ leh hk'awˇ caˇ ve k'oˆ loˬ naˉ le. Hteˇ k'oˆ k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'awˇ teꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ hk'e ma ma dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve law k'o lehˬ le, hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ kaꞈ g'a faˍ, laꞈ mehˍ laꞈ shaˍ kaꞈ g'a faˍ ve shaˍ chi hk'a bon. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te k'o g'a suh la k'oˆ ve. G'a faˍ ve k'oˆ yehˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ ve, g'a hkanˍ caˇ ve law k'o hk'e caˇ zuhˬ ceˇ le, caˇ hkehˇ zuhˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, shu mawˇ heˍ caˇ hk'awˇ caˇ ve law k'o, oˇ ve caˇ hkehˇ kaꞈ maˇ zuhˬ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ to kaꞈ luˬ ve sheˆ ve a g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ la k'oˆ ve mehˍ le. Caˇ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ ceˇ. Caˇ kaꞈ caˇ maˇ shawˇ, caˇ maˇ mehˍ. G'a kawˆ g'a hkiˉ chehˇ ve naˉ le, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ ceˇ. Le, shu hk'aˬ teˇ hkui laˬ laˇ naˍ dawˇ k'o le hkiˉ ve. Le hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'awˇ teꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ hpehꞈ g'a-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ g'a tuˬ awˬ pon le, chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, รัฐบาล ngaˬ hui haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ htaˇ caˇ laˇ g'awˆ laˇ ve le. Awˬ meh keu-oˬ ve le, laiˉ g'aˇ ลงทะเบียน leh, ยืนยันตัวตน leh hpanˍ leh, mawˇ ca pa caˉ-oˬ ceˇ shaˍ chi hk'a bon laiˉ g'aˇ. Le, ร้านค้าธงฟ้า โครงการประชารัฐ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ ve teˇ g'aˇ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a ve naˉ shaˍ chi hk'a bon. Teˇ g'aˇ ve 300 baꞈ law mehˍ. 300 baꞈ chi awˬ ma te tuˬ le. 300 baꞈ chi awˬ hk'e le ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le. Mawˇ pa caˇ ve law le, 100 pa ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ te. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ meh aˬ ma ve yuˬ leh pa ve ceˇ le, บัตรประชาชน laˇ maˇ heˆ leh บัตร k'awꞈ cawˬ k'awꞈ cawˬ ve laˇ. Ngaˬ hui k'ai ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ve บัตร g'a yuˬ k'ai ve mehˍ le. บัตรประจำตัวประชาชน le. บัตรประชาชน ngaˬ hui maˇ miˬ chaw k'o hk'e maˆ puˍ tiˍ k'oˆ ve na le. Yoˬ yoˬ le. Maˆ puˍ tiˍ, maˆ puˍ tiˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o บัตรประชาชน teˇ pawˆ teˇ yuˬ leh ca pa caˇ e hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ hk'a shuˍ g'a ve ceˇ, 100 pa ve aꞈ le. Nyiˇ maˇ taˍ htaꞈ maˇ te ve ceˇ, 200 leh 300 maˇ pehˍ-oˬ ceˇ. K'oˆ yaꞈ maˇ te teˇ g'aˇ k'o 200 g'a, teˇ g'aˇ k'o 300 g'a, chi teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ ciˉ daꞈ leh naˍ, maˇ heˆ leh awˬ shehˍ ma ciˉ daꞈ leh 300 g'a naˍ dawˇ ngaˬ kaꞈ na nyi gaˇ jaˇ hk'e kaꞈ na nyi maˇ haˉ leh le. Yoˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui peuˬ laˇ htaˇ caˇ laˇ g'awˆ ve hpu g'a maˇ g'a maˇ ve รายได้ oˇ ve aꞈ pehˍ ve shaˍ chi hk'a bon. รายได้ hk'a shuˍ yuˬ ve 100000 baꞈ hawˇ ve tiˉ k'oˆ ve law. Yawˇ 30000 baꞈ ve leh 100000 baꞈ ve awˬ hawˉ hk'e te pehˍ ve peuˬ laˇ htaˇ le. K'o chi kaꞈ naˉ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ g'a k'o naˉ shaˍ chi hk'a bon บัตร hk'aw cawˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ chi ngaˇ ceuˬ g'a ve law. Hk'e k'o nawˬ tcuhˉ g'aw maˍ piˇ le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ ca pa caˇ ve le. Naˍ paw hpawehˇ pa caˇ, chi miˇ hti pa caˇ, ngaˇ shaˍ bawˆ shawˍ fuiˉ keh le, chi hk'e le ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hto faˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa g'a ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ leh, g'a caˇ-oˬ mehˍ ceˇ, nyiˇ g'aˇ k'o 600 baꞈ ceˇ, hkehˇ a ve mehˍ. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ teˇ maˬ cawˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, Saˍ laꞈ-oˬ ceˇ le, ngaˬ hui teˇ yehˬ chi awˬ hk'e รัฐบาล ga laˇ ve teˇ g'aˇ ve chaw mawˇ hpehꞈ leh hkawꞈ lawˬ g'a ve pa taw leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ ve hkawꞈ lawˬ g'a leh nyiˇ g'aˇ k'o teˇ hpaˇ nyiˇ lawˬ g'a leh awˬ hk'e, nawˬ kaꞈ oˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon ca ga piˇ tuˬ teˇ lawˬ taˇ laˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve, chi hk'e ceh g'a ve kaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ leh le k'oˆ gaˇ ve. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ yehˬ awˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ laiˉ g'aˇ cawˬ law k'o kaꞈ, teˇ g'aˇ ve 300 g'a k'o awˬ hk'e, nyiˇ g'aˇ k'o 600 le, shehˆ g'aˇ k'o 900 naˉ, awˇ g'aˇ k'o 1200 hk'e k'o, a lo ngaˬ yaˇ paˍ maˍ laˇ ve law. Hk'e k'o, chi hk'e le ve kaꞈ k'awꞈ g'a awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o ngaˬ hui chaw mawˇ hpu teˇ hpaˍ kaꞈ g'a law k'o, shawˍ yehˇ puiˉ, shawˍ caˇ shawˍ yehˇ puiˉ law k'o 100 pa chehˇ g'a ve naˉ hk'e k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ mawˬ le, chaw mawˇ hpu te leh awˬ hk'e vaꞈ hu caˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ hk'e kaꞈ k'awꞈ g'a caˇ law le. Chaw mawˇ hpu nyi nyi leh awˬ hk'e caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve te te leh caˇ leh awˬ hk'e vaꞈ k'awꞈ hu caˇ kaꞈ k'awꞈ g'a heˍ law k'o, hk'aˬ hk'e te caˇ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ cheuˬ jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ le, chaw hk'e te pa hpu hk'aˇ teh puiˉ ve awˬ shawˍ puiˉ ve teˇ g'aˇ yoˬ le. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ maˇ k'awꞈ g'a le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ awˬ lawn le. Gas le, gas หุงต้ม tehꞈ k'oˆ naˉ le. Ngaˬ hui awˬ te caˇ chehˇ ve, awˬ te caˇ chehˇ ve le gas teˇ hpaˍ le. Oˇ ve awˬ hk'e teˇ g'aˇ ve 80 baꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve hk'e 300 pa g'a ve ceˇ mehˍ le, 80 baꞈ. Hk'e te leh hk'aˆ jaˇ lawˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ kehˆ peuˬ laˇ ve yaꞈ shawˉ a pi k'oˆ laˇ ve, kehˆ kaꞈ maˇ cawˬ law hk'e k'oˆ laˇ leh, oˇ kehˆ maˇ cawˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ a. Aˬ miˍ ca leh te caˇ, aˬ miˍ ca leh k'awꞈ te caˇ kaꞈ, mvuhˇ hk'awˇ peh jaˇ k'o nawˬ hui teˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ leh yuˬ-e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Heh ba piˇ leh naˉ le hk'e k'o, gas kaꞈ hk'aˆ jaˇ law teˇ htaˇ ve kaꞈ le, 15 kiˇ lo ve kaꞈ, 500 baꞈ gaˬ law mehˍ le, 500 baꞈ piˇ piˇ le teˇ baꞈ kaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ le. Saˍ ma na hk'a bon hk'awꞈ laˇ tuˬ ehˉ dawˇ law nyi maˇ taˍ laˇ. Saˍ ma na hk'a bon kehˉ hpfuhˇ peꞈ a k'oˆ laˇ leh 500 baꞈ piˇ piˇ leh, ngaˬ k'o peuˬ laˬ htaˇ k'o, awˇ ngaˇ chi baꞈ hk'e hk'awꞈ laˇ mawˬ le le, maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e 500 baꞈ gaˬ ve law le, ngaˬ yawˇ a na piˇ ve mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ chi kehˉ pawˆ law k'o chi k'oˆ laˇ mehˍ le. Oˇ hk'e k'o maˇ heˆ k'o yawˇ ngaˬ mawˇ caˇ k'ai ve naˉ le. Eˬ le, ha lehˬ tuˬ kaꞈ k'oˆ k'ai le. Awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'oˆ k'ai, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui yaꞈ k'aw toˇ ve le, yaꞈ k'aw toˇ le awˬ hk'e, ngaˬ hui kaˇ ciˇ ve naˉ, hk'e k'oˆ le, ขสมก laˇ, กรมการขนส่งทางบก le. Oˇ ve a ma k'oˆ le, บขส lo mehˍ. Hk'e te leh aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า kuˇ htiˇ awˬ. Hk'e te leh รถไฟฟ้า, รถไฟ, รถไฟ k'o hk'aˬ cawˬ le, ceˇ haiˬ cawˬ laˇ. Ceˇ haiˬ maˇ cawˬ. Ceˇ maˬ cawˬ laˇ. Ceˇ maˬ cawˬ. Ca keu hpehꞈ ve le. Ceˇ maˬ tcuhˇ ve leh hk'e mvuhˇ kuˇ htiˇ k'ai ve aˬ miˍ lawˬ le. Aˬ miˍ lawˬ cawˬ le. Teˇ g'aˇ ve 750 baꞈ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve 750 baꞈ. 100 pa ve le 750 baꞈ piˇ laˇ ve ceˇ le aˬ miˍ lawˬ hpfuhˇ naˉ. Hk'e k'o awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o hk'e daˆ aˬ miˍ yehˇ chehˇ ve le, daˆ aˬ miˍ yehˇ chehˇ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi daꞈ jaˇ le, มาตรการบรรเทาการภาระค่าไฟฟ้า k'oˆ law mehˍ le. Ngaˬ hui leh 100 pa ve awˬ hk'aw lo 315 baꞈ hk'e yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, teˇ baꞈ kaꞈ peuˬ tuˬ maˇ loˍ ve law le. 315 baꞈ hawˉ ve law k'o le, aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a keu, hpfuhˇ maˇ g'a keu naˉ, 100 pa le le kaꞈ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e yawˇ ngaˬ hui ve มิเตอร์ leh hk'e 5 M oˇ hk'e ceh law k'o maˇ g'a keu mehˍ le chi ve. Hk'e k'o ngaˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui leh awˬ hk'e meuˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ oˬ ve meuˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, น้ำประปา yehˇ chehˇ ve le. น้ำประปา ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ hk'e le ประปา hpu hk'aw yehˇ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ meuˇ hk'aw ve chi awˬ hk'e การประปานครหลวง le, ประปา naˉ iˉ kaˆ le, ส่วนภูมิภาค le, chi hk'e ve yehˇ chehˇ ve naˉ le. ส่วนภูมิภาค k'o ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve tawˇ pa law k'o, Ceˇ mehˍ law k'o hk'e, Ceˇ mehˍ ve te ve naˉ le, mvuhˇ kuˉ hteˇ k'o hk'e yawˇ นครหลวง ve yehˇ le. Hk'e k'o chaw ve kaꞈ 100 pa 100 gaˬ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ yehˬ teˇ maˇ g'a ma te le k'o, ngaˬ hui teˇ yehˬ yehˇ chehˇ ve iˉ kaˆ chi awˬ hk'e mvuhˬ baˆ hk'aw ceh ve iˉ kaˆ le, iˉ kaˆ ประปา le k'o maˇ g'a. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ 315 baꞈ ve chi mehˍ. Awˬ leuˉ yehˇ k'ai ve law k'o g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a keu ve hk'e te leh le, ไฟฟ้า chi 315 baꞈ ve chi hk'aˬ kaꞈ g'a ca yuˬ e tuˬ le ceˇ. Le awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve le, ca yuˬ e ve maˇ heˆ mehˍ le, nawˬ hui awˬ meh g'a ca keu ve. Teˇ kaˬ le teˇ pawˆ teˇ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค awˬ hk'aw lo nawˬ hui yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh le, ลงทะเบียนค่าไฟฟ้า g'a k'oˆ piˇ ve le, ไฟฟ้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน la ve. Tawˇ pa law k'o nawˬ a hpuiˇ saˉ sai chehˇ law k'o mvuhˇ teˇ a hpuiˇ le le cawˬ ve สำนักงานไฟฟ้าอำเภอ le, teˇ a hpuiˇ le le cawˬ. Hk'e k'o nawˬ oˇ kaˬ lo k'ai leh awˬ hk'e ngaˬ บัตรสวัสดิการ chi g'a ve, ngaˬ ve aˬ miˍ hpfuhˇ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ peuˬ a pa taw ngaˬ ลงทะเบียน ca te la ve le, 315 baꞈ awˬ hawˉ ve chaw teˇ hpaˍ le. Oˇ hk'e naˉ le hk'e te k'o, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o kaꞈ le, website hpawˇ kaꞈ te hpehꞈ ve law, PEA k'oˆ ve le, สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค awˬ hk'aw lo website awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh le, ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh nawˬ hui liꞈ g'a bvuhꞈ keu piˇ ve naˉ, teˇ ceuˬ le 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 hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve, nawˬ hui 100 pa le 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 aˬ miˍ hpfuhˇ keu chehˇ ve naˉ, ใบเสร็จ laˬ ve le, ใบแจ้ง ใบเสร็จ k'o oˇ ve awˬ hk'aw lo รหัสไฟฟ้า nawˬ yehˇ chehˇ ve oˇ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o oˇ ve g'a keu ve law. 13 mehˆ ve cawˬ law aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ, aˬ miˍ kaꞈ le 12 naˍ 15 maˇ nawˇ, 12 mehˆ le, 12 mehˆ le, oˇ ve awˬ meh g'a keu piˇ law mehˍ le. Oˇ ve bvuhꞈ keu piˇ k'o nawˬ ve awˬ meh tawˆ la ve law teˇ pawˆ teˇ kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le aˬ miˍ ไฟฟ้า law k'o g'a ca ลงทะเบียน ve law le, maˇ ลงทะเบียน k'o บัตรคนจน g'a kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve บัตรคนจน g'a k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า chaw teˇ pawˆ tiˉ g'a ve dawˇ ve hpu ca pa g'a ca yuˬ g'a dawˇ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o nawˬ ลงทะเบียน ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le, aˬ miˍ การไฟฟ้า teˇ pawˆ tiˉ yawˇ piˇ k'ai ve neˇ hui maˇ g'a piˇ-oˬ ve naˉ. Oˇ hk'e te ve hpu piˇ laˇ ve maˇ heˆ, teˇ pawˆ tiˉ aˬ miˍ hpu piˇ laˇ k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ hpfuhˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ, g'a ลงทะเบียน ve saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve iˉ kaˆ yehˇ chehˇ ve hpehꞈ-aw laˇ k'o maˇ hpehꞈ-aw law k'o, iˉ kaˆ yehˇ a ve naˍ baꞈ miˇ teuˇ cawˬ ve teˇ maˬ k'a cawˬ sheˍ. แก๊ส chi k'awꞈ teˇ hk'aˇ g'a ca keu ve le. แก๊ส chi kaꞈ le ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ le yawˇ chi ve awˬ pawˆ a ve g'a ca pai ve. Ngaˬ laˇ yaˇ kaꞈ Pa maˇ g'a k'oˆ ma, a lo yawˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ k'ai k'oˆ ma, maˇ g'a k'oˆ ma k'oˆ la ve le. Maˇ k'oˆ a k'o maˇ g'a le, chi kaꞈ tcuhˉ haˍ ve awˬ lawn k'o, kehˉ laˇ kehˉ teˇ hpaˍ shu tcuhˉ caꞈ maˇ pawˆ laˇ law k'oˆ ma. Le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ paˇ kaꞈ maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ tuˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca maˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o, chi ve nawˬ hui g'a ca g'aꞈ ca nyi ve le awˬ lawn k'o, saiˍ teˇ kaꞈ le le pawˆ a ve maˇ heˆ. Caꞈ hk'aˇ bon jehˬ, caꞈ hk'aˇ bon na hk'aˇ bon jehˬ na laˇ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o le, hk'e te leh oˇ nawˬ haˉ mawˇ pa caˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Saiˍ teˇ kaꞈ le le, teˇ kaꞈ le le pawˆ a ve maˇ heˆ naˉ. Hk'e k'o yawˇ pawˆ a ve law k'o, ร้านค้าธงฟ้า mehˆ kaꞈ ร้านค้าประชารัฐ k'oˆ leh le mehˆ bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve cawˬ. Yawˇ ve a laˬ shiˍ faˉ te ve le, a laˬ k'oˆ ve ธงฟ้า k'o, a laˬ mvuhˇ naw ma hk'e le ve naˉ. Chi a le maˇ pawˆ a ve law k'o, nawˬ mawˇ ca pa caˇ kaꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ yoˬ le. Kehˉ kaꞈ oˇ hk'e le ve yoˬ le. Hk'e k'o saiˍ mawˇ hawˇ a ve awˬ teꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui nyi leh g'a ca pa ve naˉ. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ chaw teˇ yehˬ ve teˇ g'aˇ ceh teˇ g'aˇ ve mehˍ. Tawˇ pa te leh iˉ kaˆ hpfuhˇ kaꞈ yoˬ le. Teˇ yehˬ ve, teˇ yehˬ ve teˇ g'aˇ ceh teˇ g'aˇ ve, tawˇ pa te ngaˇ g'aˇ g'a kaꞈ teˇ g'aˇ po ceh teˇ g'aˇ ve le. Hk'e k'o teˇ ha pa ve a ma te le k'oˆ k'oˆ gaˇ ve a, teˇ g'aˇ ceh teˇ g'aˇ ceh teˇ g'aˇ keu ve leh le, aˬ miˍ hpfuhˇ chaw teˇ yehˬ ve awˬ hk'aw le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ aˬ miˍ มิเตอร์ไฟฟ้า shehˍ hpaˇ mehˆ kaꞈ g'a ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ yehˬ ve teˇ g'aˇ ceh teˇ g'aˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ le, nawˬ 315 baꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a yehˇ k'ai tcuh. Oˇ ve awˬ hawˉ awˬ lawn k'o g'a ve naˉ, teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a keu ve. Yaꞈ hk'aˇ 315 baꞈ awˬ leuˉ yehˇ ve law k'o le, hk'a peu-eˬ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า การไฟฟ้า laˬ ve hk'a suhˍ hk'a peu-eˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a keu ve ceˇ. 316 baꞈ g'a k'o shu maˇ ga laˇ-oˬ maˇ ga laˇ-oˬ le. Oˇ hk'e k'ai ve chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui yehˇ ve kaꞈ g'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ ve ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ teˇ k'awꞈ na g'a tuˬ yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'e teˇ ha pa le le kaꞈ maˇ g'a keu ve chaw kaꞈ cawˬ ve pa taw le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a keu pa taw leh maˇ k'awꞈ g'a keu ve naˉ le chi kaꞈ maˇ g'a keu ve le, maˇ yehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ lawn k'awꞈ na k'ai le, shaˍ ca hk'a bvuhꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ ceˇ le. Eˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve chi hk'e maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ha pa suhˉ suhˍ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˍ manˇ, diesel teˇ hpaˍ le, diesel meh a maˇ maˇ keu ve le, solar, diesel chi awˬ hk'e รถกระบะ teˇ g'aꞈ keu tuˬ ve le. รถกระบะ รถกระบะ teˇ g'aꞈ keu tuˬ ve, รถสิบล้อ teˇ g'aꞈ keu tuˬ ve naˉ. กระบะ oˇ ve solar tehꞈ k'oˆ ve, solar diesel k'oˆ ve naˉ. Hk'e oˇ ve chi awˬ hk'e 50 sa taˇ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, teˇ liˇ ve a. Hk'aˆ jaˇ awˬ lawn le chi kaꞈ 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. Hk'e k'o hk'aˬ nyi baꞈ hk'e ceh leuˉ tuˬ le, 50 sa taˇ yawˇ 50 sa taˇ yawˇ laˇ k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e chi teˇ hkui 34 baꞈ 33 baꞈ 50 sa taˇ hk'e gaˬ ve law mehˍ le. Maˇ heˆ, chi yawˇ laˇ k'o, chi k'awꞈ yawˇ laˇ k'o 33 baꞈ k'ai ve naˉ. 32, 33 k'o, teˇ kaˬ kaˬ k'o a suhˉ htaˇ k'o 34 baꞈ hpaˆ hawˉ chehˇ mawˬ le. Hk'e k'o teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ la le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui k'awꞈ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e sa taˇ tawˆ la ve le. Chi teˇ hkui hk'e hk'aˬ htaˆ taˍ ve le k'oˆ laˇ ve htaˇ, ha pa suhˉ suhˍ nyi htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Suhˍ nyi April ha pa htaˇ k'o le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi cawˇ ve laˇ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceˇ, hk'e k'o teˇ hpaˍ k'awꞈ bvuhꞈ loꞈ la ve aˬ miˍ hpfuhˇ keu a ve a suhˉ teˇ ha pa hk'aˬ hk'e ca k'awꞈ yuˬ hk'aw e tuˬ le ceˇ. A suhˉ teˇ ha pa taˍ ve maˇ heˆ mehˍ, chi teˇ ha pa leh taˍ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ k'awꞈ caˇ gaˇ ve awˬ lawn k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตน peuˬ ve awˬ lawn teˇ pfuhˇ yehˇ ve kaꞈ chi teˇ ha pa mehˍ. Chi teˇ ha pa taˍ ve le, chi teˇ ha pa taˍ ve pa taw nawˬ hui chi teˇ hkui ลงทะเบียน te law k'o ha pa peuˬ laˇ htaˇ le, ha pa peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a keu tuˬ loˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na loꞈ la ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ e ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ. Maˇ hpanˍ e sheˍ ve teˇ moˍ law k'o lehˬ, g'a k'awꞈ caˉ daꞈ e hpehꞈ sheˍ laˇ oˬ. Hpehꞈ ve le, awˬ suhˍ ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˬ hui k'oˆ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e a suhˉ htaˇ k'o awˬ hk'e chaw awˬ moˍ co lonˉ hpoˆ jaˇ ve pa taw leh hk'e, a yehˇ teꞈ k'ai k'oˆ chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ hpaw laˇ le leh shaiˍ lonˉ a k'o, hk'e te leh awˬ hk'e suhˍ ha pa hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai hpehꞈ ve law le. ยืนยันตัวตน teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o เอกสาร maˇ lawꞈ ve naˉ le mehˆ leh awˬ hk'e, neˇ hui tawˇ yaw keu a piˇ ve le, shu na laˇ htaˇ tawˇ yaw keu piˇ ve chi awˬ hk'e maˇ hawˍ ve naˉ nyi le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e g'a k'awꞈ gu kehˉ hk'aiˉ ve naˉ nyi le. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ ve teˇ hpaˍ law k'o mehˆ hpfuhˇ piˍ pa awˬ ve htaꞈ pa taw, สแกนหน้า maˇ hpanˍ ve cawˬ law k'oˆ ma shaˍ ca hk'a bvuhꞈ a. Ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ kaꞈ pa jeˬ suhˍ maˇ nawꞈ teˇ hkui tcuhˉ tcuhˉ nawꞈ la leh, oˇ hk'e kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ laˇ. Oˇ hk'e ceh ceh toˇ teꞈ chiˇ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chu ve cawˇ ve le awˬ hoꞈ awˬ ha pa jaˇ laˇ k'o, สแกนหน้า kaꞈ Oˇ htaˇ hk'e le maˇ k'ai ve naˉ, nawˬ baꞈ htawꞈ htaˇ hk'e le hk'e k'o, chi hk'e ve teˇ g'uiˬ pa haˉ ca cawˬ law le teˇ hpaˍ law k'o, hk'e k'o nawˬ hui k'awꞈ k'oꞈ e leh ธนาคารกรุงไทย ออมสิน ธ.ก.ส. le, chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo haˉ ca k'awꞈ caˉ daꞈ le ยืนยันตัวตน le maˇ g'a heˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o awˇ pfuhˆ pehˍ ve law le meuˇ teˇ pfuhˆ chaw ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ leh aˉ ve, suhˍ ha pa g'uˇ suhˍ g'a te peuˬ ve, taˇ peuˬ kaꞈ g'a sheˍ law le. G'a sheˍ le awˬ lawn k'o yawˇ awˇ pfuhˆ hk'a gaˬ te a ve law บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi le hk'e k'o teˇ pfuhˆ hpaˍ k'ai oˬ naˉ, laiˉ g'aˇ g'a caˇ awˬ lawn k'o nawˬ hui geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. 14 laˬ laˇ hk'aˬ nyi le. 14 laˬ g'a hpaˍ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ g'a oˬ ve k'o nawˬ hui geh g'a ga ha lehˬ ve yoˬ naˉ le. Maˇ g'a heˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ยืนยันตัวตน le. Nyi ma taˇ luˬ le, awˬ yanˇ k'awꞈ g'a laˇ ve teˇ htaˇ ca caˉ daꞈ sheˍ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ pfuhˆ le, awˬ lawn peuˬ teˇ pfuhˆ chaw chi teˇ pfuhˆ hk'e maˇ g'a k'ai ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ kaꞈ chi hk'e maˇ g'a tuˬ sheˍ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ k'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, piˍ pa k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve shaˍ ca hk'a รัฐบาล awˬ suhˉ k'awꞈ g'a laˇ k'o a shehˍ le, nyi ma daꞈ jaˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ g'a k'o, teˇ g'aˇ ve 500 500 pa lehꞈ tuˬ piˇ a laˇ k'o lehˬ hto, ngaˬ hui kaꞈ ciˉ caˍ laˆ mehˍ le. Hk'e k'o shu mehˆ kaꞈ ca chehˇ mawˬ le. Mehˆ ca ve chaw suhˍ ha, suhˍ ha g'a tuˬ, suhˍ ha te leh 100 hk'a geh k'oˆ a mawˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ nyi a nyi naˉ le, mehˆ ca chehˇ mawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la law k'o shaˍ ca hk'a bvuhꞈ a. Hk'e ve le. Oˇ ve k'oˆ ceˇ, บัตรคนจน ลงทะเบียน ve g'a ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ยกเลิก k'oˆ ceˇ. Yoˬ, ยกเลิก k'oˆ ceˇ, ยกเลิก k'o hpu พิเศษ g'a ve k'oˆ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve 5000 3000 piˍ laˇ k'oˆ ceˇ. Liꞈ sa taˇ maˇ heˆ ve ceˇ le, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ca biˬ ve ngaˬ dawˇ k'o chi yawˇ mehˆ keu a te leh le, teˇ hpawˇ teˇ hpawˇ ve mehˆ luˬ e piˇ te leh yawˇ hui g'aˇ hpawˇ cawˬ chehˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ, บัตรคนจน g'a htaˇ gaˬ k'o maˇ nga e mehˍ, laiˉ g'aˇ te nyi leh g'a oˬ ve le. G'a htaˇ gaˬ k'o maˇ nga e mehˍ. Hk'e k'o awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh tuˬ ve kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ heˆ. G'a caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e, 5000 3000 5000 g'a k'oˆ leh hk'e shiˉ lai jaˇ leh, shiˉ lai ve nyi ma cawˬ piˇ le, a ma te leh k'o, teˇ hkui 3000 leh 5000 g'a k'oˆ ve chaw mvuhˇ awˬ hkawˇ ceh tiˉ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ maˇ cawˬ ve a pa taw nawˬ hui ลงทะเบียน kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ heˆ naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน leh g'a oˬ ve teˇ moˍ law k'o, shu ยกเลิก k'oˆ kaꞈ taˇ ca ยกเลิก mehˍ le. Awˬ leh meuˇ law k'o, dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi la mehˍ le. Awˬ lawn k'o, k'awꞈ ลงทะเบียน g'a tuˬ ve chaw maˇ nga e mehˍ le, maˇ nga e mehˍ le. Hk'e k'o g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Awˬ lawn k'o oˇ teˇ moˍ chaw ehˍ hk'e ca te ve ceˇ k'oˆ ma le, ca biˬ ve naˉ hk'aˬ hk'e yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ a neˉ hui maˇ shiˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve dawˇ law kuiˬ tuˉ k'o maˇ heˆ taˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ ca hk'a bvuhꞈ, sa taˇ hpawˇ, online hpawˇ haꞈ yuˬ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ paˍ chaw g'a chi nyi tehˆ nyi puiˉ ve k'oˆ ma. A ma te leh k'o maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ ca peh jaˇ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn kaꞈ peh ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ lawn kaꞈ peh ve. Hk'e te leh le awˬ tehˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ le g'a chi nyi tehˆ nyi puiˉ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ ca cawˬ peuˬ a mawˬ ve yoˬ naˍ k'o hk'e le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ yuˬ le sa taˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ lawˬ maˇ k'awꞈ k'ai tuˬ le shaˍ ca hk'a bvuhꞈ a le, teˇ lawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai le. Chaw chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve a naˍ ceˇ shaˍ ca hk'a bvuhꞈ. Hk'e ceˇ le. Hk'e ceˇ le. Yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw tcuhˍ yehˇ naˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi kaꞈ yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ceˇ le. ไข้หวัดเด็ก ไข้หวัดแดด k'oˆ ve ceˇ. ไข้หวัดแดด ไข้หวัดแดด ไข้หวัดแดดในเด็ก yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo tcuhˍ yehˇ naˍ ve a naˍ naˉ le. Mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ peu-eˬ haꞈ piˇ shaˍ le. Hello. Haˉ shaˍ loˬ chi teˇ hkui chaw tawˆ chehˇ a ve. Hk'e taꞈ chehˇ ve na sheˍ mehˍ. Meh caˇ hpawˇ chehˇ ve ca heh, paˍ tuˉ hk'aˇ chehˇ ve ca heh, ehˉ shawˍ k'oˆ ve naˉ suh kuˇ k'o, yawˇ awˬ hkawˇ kaˇ maˇ daꞈ leh, yawˇ maˇ cawˬ k'oˆ hkawˇ kaˇ leh hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ nehˇ naw leh, shiˍ gaˇ ve le. Hk'e te leh a, heˆ maˇ heˆ ve baˬ liˇ hui g'a kaˇ k'o, a chi paˍ tuˉ hk'aˇ chehˇ ve g'a kaˇ ve law k'o le, beu chi ve htaꞈ a ciˉ te k'awꞈ la laˇ le, beu beu k'oˆ laˇ hk'a dehꞈ na sheˍ. 091 042 9342 chi htaꞈ te k'awꞈ laꞈ k'oˆ piˇ a mehˍ saˍ laꞈ maˇ-oˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ. 091 042 9342 chi htaꞈ te k'awꞈ laꞈ k'oˆ piˇ a mehˍ. Yawˇ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le aꞈ, Caˬ heh ehˍ shawˍ meh ve k'oˆ piˇ a, ehˍ shawˍ k'o naˆ suh k'oˆ naˉ neˬ le. Hk'e te leh, shiˍ gaˇ leh heˆ maˇ heˆ ve, g'a shiˍ daꞈ-oˬ leh le. A ciˉ k'awꞈ nehˇ na piˇ a mehˍ laˇ nawˬ laˇ bon jaˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, bon jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ htaꞈ caˇ ciˉ k'oˆ piˇ a le, nawˬ hui shiˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o. Le yawˇ kaꞈ suhˉ teˇ nyi htaˇ kaꞈ te laˬ mawˬ le. Hk'e te leh ngaˬ yaꞈ puiˉ hk'e htaˇ te loꞈ la tehꞈ k'oˆ piˇ pa taw leh awˬ hk'e, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a geh, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ le yawˇ hui meh caˇ hk'a geh chehˇ jaw ve ce le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ chi hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ le, awˬ hkawˇ g'a kaˇ maˇ daꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ shiˍ gaˇ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o meh caˇ awˬ chehˇ a ve a sheh teˇ hkui yawˇ k'oˆ meuˬ ve teˇ g'aˇ le, nawˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi htaꞈ ciˉ te k'awꞈ la piˇ a le. 091 042 9342 le. Awˬ viˉ ma chi tawˇ yaw laˇ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e hui taˍ chehˇ ve ce mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ htaꞈ caˇ te leh a ciˉ k'oˆ piˇ a laˇ le. Awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ chi teˇ hkui dawˇ haˍ chehˇ ve hehˉ le. Dawˇ nawˬ dawˇ te chehˇ le. Hk'e k'o pawˆ pawˆ dawˇ peuˬ a maˇ heˆ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ tawˇ shaˍ feu daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ lawn na loꞈ la ve maˇ heˆ law k'oˆ ma, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ ธนาคาร k'e le ธนาคาร le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ve sa taˇ maˇ g'a k'oˆ peuˬ heˆ ve htaꞈ pa taw k'awꞈ k'oꞈ k'e shaˍ le. Shaˍ ca hkaˇ bon nawˬ ciˉ k'oˆ maˇ piˇ. Nawˬ ha k'oˆ maˇ piˇ, nawˬ maˇ g'a k'oˆ mawˬ leh ngaˬ k'oˆ jaˇ oˬ leh. Nawˬ k'oˆ jaˇ leh hk'a dehꞈ k'oˆ a. Ngaˬ nawˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ piˇ a loˬ le. Chi teˇ maˬ hk'e ngaˬ โทรศัพท์ law haꞈ ve le. Chi hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ le nawˬ hui awˬ viˉ htaꞈ g'aꞈ ca gaˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ shaˍ gaˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. 089 265 6972 le. Chi ngaˬ nyi awˬ hk'oˆ bvuhꞈ ngaˇ ve chi le โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ leh ngaˬ hui yaˇ yehˉ teˇ hpaˍ le ไข้หวัดแดด hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ na k'ai sheˍ le. Shaˍ ma na hk'a bon k'oˆ maˍ laˇ piˇ le. Le chi piˇ laˇ puiˉ jaˇ. Le mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw tcuhˍ yehˇ naˍ ve teˇ a naˍ ceˇ k'oˆ ma chi kaꞈ le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ ve ceˇ. Tcuhˍ yehˇ naˍ ve haw jaˇ ve htaꞈ pa taw tcuhˍ yehˇ naˍ ve ceˇ. Maˇ oˬ ve lehˬ le ngaˬ hui oˉ k'oˍ naˍ ve haw naˍ chiˆ naˍ awˬ g'aˇ nyuˇ ve hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve ceˇ. Caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ kaˆ naˍ chiˆ naˍ te leh mehˆ suhˍ kaꞈ nyiˇ k'ai ve ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ maˇ heˆ leh awˬ mehˍ ngaˬ kaꞈ hpehꞈ laˇ ve shaˍ ca hkaˇ bon mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ laˇ k'o, awˬ to awˬ ma aˬ miˍ shaˉ hk'e le k'ai k'oˆ ma haw naˍ chiˆ naˍ kaˆ naˍ chiˆ naˍ hk'e k'ai k'oˆ ma chehˇ haˍ ve. Haw jaˇ leh le, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o haꞈ shaˉ leh faˍ ve awˬ hk'aˇ law k'o kaꞈ le, g'a hk'a dehꞈ jehˇ ceˇ zuhꞈ maˇ lawꞈ ve hehˉ k'o ngaˬ awˬ to k'o nyi nyi law k'o le, g'a jehˇ maˇ lawꞈ ve a. G'a hk'a dehꞈ jehˇ ceˇ le hk'a dehꞈ i ve kaꞈ teˇ nyi ve aꞈ hiˉ naˍ riˍ te leh teˇ chi naˍ riˍ hk'e g'a jehˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Yaˇ ehˉ law k'o hk'e zuhꞈ tcuhˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, maˇ zuhꞈ kaꞈ maˇ hpehˇ te leh awˬ hk'e hiˉ naˍ riˍ i ve hiˉ naˍ riˍ te leh, teˇ chi naˍ riˍ hk'a dehꞈ zuhꞈ tcuhˆ ceˇ nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ le. Nyi maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e le, caˇ tuˬ awˬ bon cawˬ ve le, อาหารหลักห้าหมู่ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, oˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ piˇ shaˍ mehˍ le. Hello. Kaˇ mehˍ, kaˇ mehˍ. Ngaˬ hui hk'e ve สวัสดิการแห่งรัฐ สวัสดิการแห่งรัฐ k'o, yaˇ hk'e kuiˬ hk'e maˇ g'a keu ve ce, maˇ te g'a le naˍ maˇ shaˍ law. เอกสาร maˇ lawꞈ a ve laˇ suhˉ htaˇ. Nawˬ oˇ ve awˬ hkawˇ huˉ a heˍ oˇ tawˇ chehˇ ve mehˆ k'o tawˇ yaw daꞈ, tawˇ yaw daꞈ ve. เอกสาร maˇ lawꞈ a ve ธนาคาร k'oˍ e leh ca caˉ daꞈ nyi yawˇ hui hk'aˬ hk'e te k'oˆ laˇ naˍ. K'ehˉ awˬ laˇ ธนาคาร. เอกสาร maˇ ครบ ve peuˬ laˇ ve teˇ moˍ naˬ, yaꞈ hk'aˇ เอกสาร ครบ leh peuˬ laˇ htaˇ g'a cawˇ leh maˇ g'a cawˇ ve teˇ moˍ htaꞈ uˉ htawˇ tcuh ve law teˇ hkui shawˍ le. Yoˬ laˇ. Ngaˬ hkawˇ ngaˬ k'awꞈ na tcuh laˇ ve hk'a te le naˍ. Eˬ le, aˬ moˍ หลังไมค์ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ mehˍ nawˬ hkawˇ. Yoˬ yoˬ, oˇ hk'e ve yoˬ. Oˇ hk'e ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la lawˬ, teˇ g'aˇ k'awꞈ haꞈ piˇ. Eˬ, awˬ bon piˇ, awˬ bon piˇ. Yawˇ ve teˇ maˬ hpaw na le te a ve le nawˬ pa. Hello. Eˬ. Hello. Eˬ, kaˇ mehˍ, kaˇ mehˍ. Eˬ. Ngaˬ viˉ ma nuˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ chehˇ leh ngaˬ tawˇ yaw daꞈ gaˇ leh k'oˆ ma. Eˬ, haˉ shaꞈ k'oˆ piˇ, shaꞈ keu piˇ, shaꞈ keu piˇ a eˬ. Ngaˬ viˉ ma oˇ ve nuˇ maˬ k'awꞈ laˇ chehˇ ve. Laˇ sheˍ, laˇ sheˍ, laˇ sheˍ, nawˬ chi Facebook hpaw na chehˇ ve teˇ peuˬ hoˆ a sheˍ mehˍ. Maˇ k'awꞈ shu na maˇ g'a, maˇ k'awꞈ shu na maˇ g'a law. G'awˬ daꞈ ve le. Haˉ k'oˆ keu loˬ. Ngaˬ viˉ ma nuˇ maˬ k'awꞈ laˇ chehˇ ve na bon eˬ. Eˬ. Yawˇ maˇ cawˬ k'oˆ a paˆ k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e te leh kaˇ gaˇ leh. Nawˬ a shu le. Hk'aˬ kaꞈ chehˇ ve le. Yawˇ nyi ma yoˬ. A ma meh le. Ngaˬ laˇ maˍ liˇ meh ve. Hk'aˬ kaꞈ chehˇ ve le. Cawˬ ve. Kaˇ hpehˇ, kaˇ hpehˇ. Kaˇ hpehˇ hpehˇ laˇ. Aˬ, kaˇ hpehˇ hpehˇ hpawˇ chehˇ ve maˍ liˇ awˬ nyi ma le awˬ viˉ ma hk'aˬ kaꞈ chehˇ ve naˉ. Awˬ viˉ ma maˬ k'awꞈ vaˇ awˬ chehˇ ve a ma meh ve le. Na bon na oˇ ve na miˇ suhˉ, na miˇ suhˉ. Eˬ, maˬ k'awꞈ vaˇ awˬ chehˇ ve awˬ viˉ ma na miˇ suhˉ le. A shaꞈ le awˬ k'oˆ leh g'a kaˇ ve laˇ. Aˬ, a shaꞈ le awˬ k'oˆ leh g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le, heˆ maˇ heˆ ve maˇ suhˍ sheˍ ve naˉ le. Eˬ, a tcuhˉ caˇ daꞈ k'awꞈ la sheˍ ceˇ mehˍ. Chi k'oˆ piˇ a hk'e k'o, na bon le nawˬ, nawˬ nyi ma, nawˬ nyi maˇ heˆ ne nawˬ k'oˆ maˇ cawˇ law na. Na bon a tcuhˉ te k'awꞈ la ceˇ mehˍ le, yuˬ cawˇ laˇ. Nawˬ viˉ ma ma mehˍ ve naˉ. Na bon. Na miˇ suhˉ. Eˬ, na miˇ suhˉ na bon ceh tcuhˉ te k'awꞈ la ceˇ mehˍ le, โทรศัพท์ kaꞈ maˇ k'awꞈ moˍ ve aˬ, nawˬ a tawˇ g'a laˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la keu a laˇ leh. Ceˇ oˬ law le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ haꞈ piˇ cuˇ na taˆ cuˇ na naˇ kaꞈ. Ceˇ oˬ, ceˇ oˬ. Hello. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ te a laˇ le. Hello. Eˬ. Eˬ, na nyi. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˉ hpawˇ mehˉ gaˬ laˇ caˍ laˇ paˍ รัฐบาล mehˍ, kuˬ teˇ hpaˇ daꞈ le k'oˆ ve na nyi gaˇ ve. K'oˆ laˇ maˇ hpehꞈ, k'oˆ laˇ maˇ hpehꞈ, a moˍ shu ngaˬ hui diˇ la, k'oˆ maˇ hpehꞈ laˇ. Maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ. Maˇ hpehꞈ k'oˆ yehˬ, หลังไมค์ g'a k'oˆ daꞈ ve, a yehˇ g'a hk'awˇ k'oˆ daꞈ ve k'oˆ gaˇ kaꞈ. Eˬ laˇ. Eˬ, k'oˆ maˇ hpehꞈ, k'oˆ maˇ hpehꞈ หลังไมค์ kaꞈ. Eˬ, หลังไมค์ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ, ciˇ shaꞈ ca hkaˇ bon k'oˆ leh. Shaˍ ma na hkaˇ bon k'oˆ leh k'oˆ leh nawˬ oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai maˇ heˆ oˬ. Yoˬ, yoˬ, yoˬ. Yoˬ, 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 oˇ ve awˬ chi awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ g'a na piˇ ve yoˬ. Eˬ, k'oˆ maˍ maˇ hpehꞈ meh. Eˬ, k'oˆ maˇ hpehꞈ leh maˇ k'oˆ laˇ mehˍ laˇ. Eˬ, awˬ bon g'a, eˬ, awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Eˬ, shaꞈ ca hkaˇ bon hk'e le. Hk'aˬ k'awꞈ k'ai tuˬ le teˇ pawˆ luˇ poˬ mehˍ ngaˬ. Hk'e k'o, a sheh teˇ hkui tawˇ shaˍ laˇ ve. Nawˬ maˇ k'awꞈ vaˇ ve le. Kaˇ law k'o hk'e, nawˬ nyi ma, nawˬ nyi ma jeh tcuhˉ te k'awꞈ la ceˇ mehˍ le. Nawˬ nyi ma chi hk'e โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 083 09833170 law le. Chi ve hk'aw ciˉ te k'awꞈ la piˇ a mehˍ le. Chehˇ sheˍ law, chehˇ sheˍ law k'o le, maˇ chehˇ law k'o hk'e te maˇ la le. Hk'e le hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ le, yaꞈ sheh htaˇ ve k'oˆ ve chaw mawˇ kaꞈ hpehꞈ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ geh awˬ hpehꞈ maˇ law ceˇ. Hawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw caˇ ve dawˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve le. Chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo le, faˍ tuˬ ve maˇ k'oˆ peuˬ a, ngaˬ k'o maˇ k'oˆ dawˇ yaˇ zaꞈ ca kaˇ bu a. G'a k'oˆ ve ne, a k'oˆ k'o shu law na heˆ ve, maˇ peuˬ sheˍ le le. A shu teˇ hkui awˬ lawn teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shu yawˇ to nyi a shaˉ cawˇ le k'oˆ k'o hk'e teˇ maˬ g'aˇ hk'a leh awˬ yanˇ le, hk'a biˇ le 8 naˍ riˍ te leh 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ hk'e awˬ yanˇ, awˬ yanˇ 8 chaw moˍ te leh 10 chaw moˍ hk'a gaˬ le. Ngaˬ k'o 8 naˍ riˍ kaꞈ zuhꞈ k'oˆ dawˇ. Maˇ heˆ a. Oˇ hk'e ceh g'a zuhꞈ piˇ lawˬ ve ce le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ po awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ tuˬ poˬ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a yiˇ uiˍ ve le, a haˉ laꞈ haˉ muˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, shaˍ maˇ k'oˆ le, แป้ง teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, vitamin teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ ve hk'a dehꞈ caˆ ce mehˍ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e laꞈ sheh hk'aˬ htaˆ kaꞈ tsuhˇ chehˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le, teˇ nyi le le le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, oˇ chaw tcuhˍ yehˇ naˍ chehˇ ve le, tcuhˍ ve, nuˇ g'uiˬ sho ve, oˇ hk'e ve chaw jehˇ awˬ tcuhˍ caꞈ taˇ k'ai ce mehˍ le. Oˇ hk'e ve paˇ awˬ k'ai law k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ g'a law k'oˆ ve le. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ le, awˬ pa awˬ e chaw mawˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˬ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ te ce le, daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ te, ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpeh gui kuiˬ awˬ le, daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ te le, maˇ daꞈ kehˬ law k'o kaꞈ daꞈ kehˬ piˇ ce le. Awˬ hpfuhˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˆ pehˍ, แอลกอฮอล์ hk'a dehꞈ bawˆ k'oˆ chehˇ ve law le. Suhˍ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o hk'e, chaw maˇ jaˇ kuiˬ le, chaw moˍ chaw cuˇ chehˇ kuiˬ awˬ taˇ k'ai ce le. Ngaˬ hui g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve mvuhˇ haw awˬ shaˉ le, daꞈ ve mvuhˇ haw awˬ shaˉ k'ai ve, oˇ hk'e kuiˬ awˬ meh k'o taˇ shiˍ k'ai ce le. Yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hiˉ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e le, ngaˬ hui วัคซีนไข้หวัดใหญ่ le yaˇ ehˉ htaꞈ juˆ piˇ ce mehˍ le. Yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e juˆ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e a shaꞈ 6 ha pa awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ law le. Teˇ hk'awꞈ teˇ g'oꞈ ce tiˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ hk'aw miˉ g'aw leh โทรศัพท์ te loꞈ la k'o te loꞈ la, teˇ pawˆ lehˬ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ve shaˍ chi hk'a beuꞈ. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ daꞈ jaˇ law, mehˆ lonˉ chi tawˆ law le le. Hk'e k'o hk'e, chi ve awˬ hk'e 0892656972 le chi ve. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le law k'o hk'e awˬ yanˇ peuˬ hpawˇ law k'o hk'e te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Ceˇ hkui kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ ngaˬ hui laˇ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi shaˍ mehˍ le. เจมส์ ไมล์หนึ่ง ceˇ mehˍ le. ได้ค่าชัดเจนมากเลย ceˇ mehˍ le. Ka daꞈ jaˇ ceˇ le, na teh ca di kaꞈ le, laꞈ ma peuˬ lonˉ hpehˇ taˆ laˇ lawˬ mehˍ le. Laꞈ ma peuˬ lonˉ kaꞈ hpehˇ taˆ laˇ, mawꞈ nehˉ suhˍ ve kaꞈ peu laˇ, nyiˇ maˇ shiˍ awˬ ha kaꞈ k'awꞈ keu laˇ lo le. Dawˬ kuˬ laꞈ, nyiˇ maˇ shiˍ awˬ ha kaꞈ k'awꞈ keu a law, shiˉ ve awˬ ha kaꞈ keu a law le. Na teh chi yaꞈ puiˉ haˉ keu laˇ jaˇ lawˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o biˆ biˆ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ feu laˇ ve naˉ shiˉ ve, meuꞈ keu shiˍ awˬ ha feu laˇ ve law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, นพดล kaꞈ laˬ mehˍ ceˇ mehˍ, laˬ mehˍ le, g'a chehˇ laˇ oˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e รัตนา คุณพรสวัสดิ์ kaꞈ, yaꞈ nyi kaꞈ haw jaˇ mehˍ, ka daꞈ mehˍ, ka daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na teh ca di k'oˆ leh awˬ hkawˇ ka daꞈ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ, saˍ laꞈ oˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ nu ve teˇ g'aˇ le, Vivo kaꞈ oˇ แฟนคลับ le, nyi ma shiˍ ha feu taˆ law le. มินิวัน kaꞈ le, มินิวัน kaꞈ oˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ha feu taˆ law. จากคะ ศรีเพชรสกุล kaꞈ le, meuꞈ keu shiˍ ha feu taˆ law law le. ห้วยขี้เหล็กใหม่ ceˇ mehˍ le. นพดล k'oˆ leh ห้วยขี้เหล็กใหม่ ve awˬ hk'e taˇ vaˇ k'o hk'e, mvuhˇ haw hpuiˇ jaˇ ceˇ le, mvuhˇ haw hpuiˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw hpuiˇ hk'e k'o leh chehˇ sha jaˇ ve le. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ laˬ ma peuˬ nyi a law law. บุญชัย kaꞈ le, yaˇ tehꞈ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve na suhˉ Laˇ huˍ kaꞈ le, hk'e k'o, sa law sehˆ liˇ kaꞈ le, hk'e k'o hk'e ceˇ mehˍ ฝนตกไหมคะ ceˇ le, na shaw k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, Kaꞈ tuˉ a feu laˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ le, oˇ k'awꞈ va sheˍ law le haꞈ piˇ dawˇ leh. Hk'e k'o hk'e น้องนิด kaꞈ le, hk'e k'o DFF le, kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ bon jaˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A lo mawˬ k'aw ngaˇ jehˇ nawˬ ve a, maˇ ga laˇ ve awˬ yanˇ poˬ ve. Chaw paˇ maˇ g'aw heꞈ lo nawˬ. Ngaˬ mehˆ maˇ mawˬ. Mehˆ maˇ mawˬ taˇ k'oˆ teˇ leh g'aw chehˇ mawˬ. Bawˬ k'o bawˬ k'oˆ. Bawˬ. Nawˬ maˇ te mawˬ leh, a g'aw maˇ g'aw, mvuhˇ hk'e k'oˆ taˇ k'awꞈ k'ehˉ g'aw. Mvuhˇ hk'e k'oˆ taˇ k'ehˉ leh. Eˬ le, na chehˇ awˬ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ ceˇ. Eˬ le, suhˉ ve ehˉ mawˬ neˇ suhˍ ve ehˉ kaꞈ feu laˇ jaˇ law le, mawˬ neˇ suhˍ ve ehˉ. Teˇ geh shuˍ kaˇ shawˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ le. Suhˉ ve ehˉ kaꞈ tuˉ ehˉ laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve maˇ jaˇ le saˍ ca hkaˇ bon a. Awˬ bon jaˇ le, vaꞈ laˇ ve a shehˇ htaˇ ngaˬ g'aw ve k'o tehꞈ tehꞈ k'o, nawˬ htaw la saꞈ beu maˇ mawˬ ve ceˇ, ngaˬ hk'a dehꞈ mawˬ lawˬ lawˬ te a laˇ-oˬ ve mehˍ. Yaˇ tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ yoˬ le, a shehˇ htaˇ kaꞈ g'aw ve ngaˬ. Htaw la saꞈ cawˇ nawˉ jaˇ leh maˇ mawˬ daꞈ leh nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ pa maˇ heˆ, yaꞈ shehˇ htaˇ nyi te leh maˇ mawˬ ve chaw nawˉ leh mawˬ ve heˆ le, na chehˇ a ve ceˇ le. Suhˉ ve ehˉ mawˬ neˇ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ hkawˇ ehˉ daꞈ jaˇ neˬ mawˬ neˇ suhˍ ve ehˉ laˇ-oˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e ca hiˆ laˇ ve le. Ngaˬ Laˇ huˍ jehˇ hiˆ a ve. Shawˉ peuˬ haˉ k'awꞈ hk'e suhˉ ve ehˉ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a maˍ laˇ teˇ yoˬ le. Mawˬ neˇ suhˍ ve ehˉ awˬ liꞈ hkawˇ k'ai hk'e k'o, mawˬ neˇ suhˍ ve suhˉ ve ehˉ k'oˆ ve suhˉ ve ehˉ shawˉ peuˬ haˉ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ e. Suh g'aw ve le a shehˇ awˬ na le hk'e k'o, laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ 1002 ha taˍ leh 1003 ha g'aˇ hk'e taˆ la law le. Loꞈ la chehˇ ve laˇ hk'aˬ nyi a le nyi ma sha lawˬ lawˬ k'o hk'e hk'a leh g'a tawˆ la k'o ca hkaˇ bon kaꞈ. A lo ca hkaˇ bon, ca hkaˇ bon yaˇ yehˇ maˇ heˆ chaw mawˇ ca suh kuˬ vaꞈ gu taˇ leh te. Ca hkaˇ bon k'oꞈ laiˉ k'oꞈ chehˇ maˇ te laˇ vaꞈ gu te hpaw hk'e ve le. K'oˆ geuˆ la mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Ha lehˬ tuˬ teˇ g'uiˬ te ve k'ai ve le. 79 chehˇ law le. Comment laˇ ve 1000 กดถูกใจ le nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ suhˍ ha 16 le awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'aˬ hk'e maˇ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Teˇ haˉ law k'o awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te laˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ hk'e, ponˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, ponˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le mawˇ taˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, hpu taˇ laˇ maˇ k'oˆ, yuˬ piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh video kaꞈ te keu-oˬ le. Hk'e te leh video piˇ htaˇ chi awˬ hk'e awˬ moˍ lonˉ kaꞈ ca k'awꞈ te k'ai maˇ hpehꞈ la oˇ teˇ kaˬ law k'o le. Hk'e te leh g'a hk'awˇ k'ai kuiˬ g'a hk'awˇ k'ai hk'e te leh hk'e oˇ teˇ kaˬ kaˬ law k'o hk'e, ciˇ caˬ awˬ kanˉ te chehˇ ve le, bon yehˬ awˬ kanˉ te chehˇ ve oˇ hk'e ve aꞈ yuˬ leh teˇ caˉ k'awꞈ piˇ k'ai tcuh ve le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui chaw k'ai kaꞈ ciˉ maˇ leh le hk'e te leh awˬ hk'e k'ai ve sha hpawˇ maˇ cawˬ law. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui k'ai law k'o hk'e, Htaiˇ chaw kanˉ teˇ hpaˍ taˍ nuꞈ taˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ g'a yuˬ la k'o, chaw oˇ chehˇ ve hpaw chehˇ ve teˇ moˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyiˉ yuˬ leh oˇ mehˍ tcuhˉ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e k'oˆ law le. Cawˇ hk'e te pa taw leh awˬ hk'e chaw na awˬ สังขละบุรี k'oˆ ve teˇ hk'aˇ gaˬ leh awˬ hk'e, yawˇ hui mawˇ hk'e oˇ bon yehˬ awˬ taˆ tehꞈ leh awˬ hk'e, yawˇ hui bon yehˬ ve chaw teˇ caˉ kanˉ te paˍ le yawˇ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ ca yuˬ piˇ-e ce le. Hk'e k'o awˬ hk'e, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui saˍ hpa hk'aw ve kanˉ te paˍ kaꞈ ga laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaˇ miˇ ma yehˇ tuˬ ve ผ้าอนามัย maˇ k'oˆ naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ga laˇ ve awˬ bon g'a hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ veuꞈ k'aˇ g'a taˇ laˇ, hpu g'a taˇ laˇ ve kaꞈ, yawˇ jehˬ awˬ gaˬ peuˬ-oˬ le. Nyiˇ hpawˇ te pehˍ piˇ ve yoˬ le hpu kaꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ chi pun awˬ ha pun le nawˬ hui jehˬ awˬ k'awꞈ k'oꞈ-e piˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Eˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o loꞈ la leh g'a ga hpawˇ na leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment nawˬ g'a piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ aˉ poꞈ kaꞈ ciˉ maˇ g'a hk'oˆ sha na heˆ law saꞈ ca hkaˇ bon. Le aˉ poꞈ chi saꞈ ca hkaˇ bon ngaˬ maˇ vuiˬ a ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ hk'oˆ ve 350 baꞈ, nyiˇ hk'oˆ k'o 700 baꞈ le. Chi ve awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve te a ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, heuˆ gaˇ sheˍ ve le, maˇ g'a sheˍ ve, heuˆ gaˇ teˇ k'o heuˆ gaˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e Chi teˇ hkui laꞈ caˬ laꞈ haˉ vuiˬ maˇ g'a k'o law k'o hk'e, teˇ ha pa ve ceˇ ceˇ g'awˆ te leh hk'e, vuiˬ kaꞈ hpehꞈ-oˬ, vuiˬ kaꞈ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui ngaˬ chaw hpawˇ hpawˇ k'ai k'oˆ laˇ k'o saˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ pon te ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu leh chi hk'e le maˇ vuiˬ a law k'o hk'e shu lo a ciˉ maˇ shuˍ ve naˉ nyi le. Ngaˬ hui neˉ hk'awꞈ hpawˇ ve pa taw leh teˇ hkui kaꞈ taˍ hawˉ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aw ma daꞈ ve chi maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ.